Негер бу бары да халкъгъа белгили, бары да халкъгъа ачыкъ. Бу Ибрагьим пайхаммар алайгьиссаламны оьзюню авлетлери болмагъан заманда не деп айтса болгъан, бу Аллагьгъа тилей болгъан чы бу. Гьей Аллагь, бир авлет берсе, бир авлет берсе, юзлеринден оьтюп къарт болуп къалгъан адам. Шо заманда Аллагь Таала бугъар сююнч берген чи, Лут пайхаммаргъа балагь салма барагъан заманда олар терс ёлгъа гетип, ёлда малайиклер гелип Ибрагьим пайхаммаргъа сююнч берген, Аллагь Таала сагъа авлет булан сююнч бере чи деп айтып. А бу сююнюп, къуванып гетген Ибрагьим пайхаммар, олар кюннежин де союп аш салгъан заманда олар къоллары, Аллагь Таала Къуранда айта, оланы бишген тепсидеги ашгъа къоллары узайылмады оланы дей. Ибрагьим пайхаммар къарап къоркъгъан, негер ашамай булар деп айтып. Олар биз ашайгъанлардан тюгюлбюз. О заманда билди, олар тегин адамлар тюгюл, инсан суратда малайиклер булар. Биз сагъа ёл уьстде Лут пайхаммаргъа азап, балагь сагъа салма барабыз. Олар эргиши булан да буюн битдиреген болуп, шулай бек бузулгъан, пасат халкъ болгъан. Дагъы сагъа ёл уьстде Аллагьны буйругъу булан сююнч берме гелгенбиз сагъа, бир яхшы авлет булан, салигь авлет булан. О заманда къатыны 90 йылларына чыгъып тура. Вагь, я о къуругъан, биз акъым болгъанбыз, яш тапмайгъан болгъанбыз. Бизге авлет боламы дагъы дегенде, Ибрагьим пайхаммар гезинде авзуна тиймеди къолу дей. Я Аллагь Таала беремен деп айтып тура, къайда сёз къошуп гелесен бу ерге деп. Ма шонда Аллагь Таала, гёресен, авлет берди бугъар. Бу оьзюгер авлет бергинче де айта болгъан: «Аллагьым, магъа бир авлет болуп, шу халкъгъа болагъан зат болуп, бир гёзюме гёрюнсе, сен саялы къурманлыкъ да этип къоярдым шону», — деп де, муну авзундан чыкъгъан чы дагъы авлетге гьасиратлыгъындан. Ма гьали не бола бу? 8 йыл деп бар бир риваятда, 12 йылдан 13 йылгъа деп бар бир дагъы риваятда. Аллагьу аълам, Аллагь бек биле. Шу заманына етишип, улан яш атагъа кёмеги тиеген вакътиси гелген заманда, баягъы тюш гёрюнген бугъар, пайхаммарланыки тюш болмай, бу бизинки къапул тюш болгъан булан. Къайда да, Ибрагьим, айтгъан ваъданг бар сени, булай къурманлыкъ этип союп къоярман деп де айтгъан, мен бергенмен авлетни, негер хантавсан деп бугъар билдире. Вагь! Чабып айланагъан авлет. Лап гёзю къарап турагъан заманда, кёмеги тиеген заманда, гьали муну авлетни Аллагь учун айтгъанман деп айтып союп къойма, къурманлыкъ этип къоярман деп айтмагъа да рагьатмы дагъы атагъа? Я шунда бош къоймайым деп, 100 мал сойгъан деп бар Ибрагьим пайхаммар, шо тюшню нечик авзумдан чыкъды, шогъар бир капарат йимик болуп къалыр деп айтып, 100 мал да союп, уьлешип, Аллагь учун къурманлыкъгъа парахат болуп къарай. Ола, сен маллар сояман деп айтмагъанынг деп айтып, бир дагъы керен болгъан. Бир дагъы керен шолай гьайванлар, маллар союп, кёп санавда дагъы да уьлешген Ибрагьим пайхаммар, авлетни къалдырма сюе артгъа багъып. Шо заманда да, ола, иш олай тюгюл, Ибрагьим. Лап артда да бу ишни гьакъыкъатдан билген заманда не эте? Алып оьзюн де, уланны да, гьали биз бармасакъ ярамай деп, къысгъача соймагъа деп алып барып уланны Аллагь учун шулай ювугъундагъы тавгъа. Иблис, Аллагьы лаънатуллагьи алайгьи, чабып айлана. Ма, я не затны сен этип къоямысан? Чабып баргъан Гьажаргъа айтгъан, уллу арив опуракъларын гийдир, арив ийислер де гелтир бугъар деп йиберген чи. Шунда бир айланып гелебиз биз, агъачгъа барабыз, олай этебиз, булай этебиз, аркъан ал, балта ал деп анагъа айтма сюймей Ибрагьим. Тагъылыкъ алыр, тагъылыкъ этер, айтгъан ваъдасы бар, Аллагь булан этген договору. Алып авлетни барагъан заманда Иблис онда чаба, мунда чаба, Ибрагьимге бара, башлап бу уланына геле: «Э, сен къайда алып барагъанны билемисен сени атанг? Э, сени оьлтюрме алып бара тура чы. Ма нечик алып бара да, Аллагьны буйругъу болгъан деп айтып, Аллагьгъа сёз бергенмен деп айтып, шулай Аллагь булан, валлагь, Аллагьдан гелген буса, алгьамдулиллагь, мен огъар разимен», — дей. Уланны буруп болмагъанда атагъа баргъан. «Ай, малъун», — деп айтып, ташлар ачып, атаны да тозуп болмагъан заманда, буюруп айландырып болмагъанда, геле анасына: «Я, сен билемисен, сени эринг Ибрагьим шулай бир тюшге инанып, биз шайтанлар гёрсетген тюш деп айта шу ерде шу Иблис. Биз гёрсетген, шулай бир затланы гёрсетип къойгъан эдик. Шогъар инанып сени биргине-бир къачандыр эсе болгъан авлетинг алып бара тура чы. Негер парахатсан, негер алып бара дагъы ону?» «Валлагь, шулай бир тюш гёргенмен», — деп айтып. «Ма, я, алгьамдулиллагь, Аллагьдан гелгенге огъар не этип болабыз?» — деп, ана да сабурлукъ этген, бу да бир ана да. Шунда о заманда не этегенни билмей, онда чаба, мунда чапгъан, не этген, мундан амал ёкъ. Ярып, янып, гююп къала Иблис. Баргъан заманда Ибрагьим айтгъан уланына: «Яр Исмаил, ола, биз агъачгъа да гелмегенбиз, биз геземе де гелмегенбиз. Гьали Аллагьны иши шулай, шу ишни яшавгъа чыгъармаса кюй ёкъ», — деп англатгъан ата улангъа. Шонда улан рази болгъан. «Нечик де, атам, мени байлап сама къой. Шулай, ким биле, мен, сен мени шулай къурбан этеген заманда къан зат сагъа чачырап, бираз сагъа маълис болмасын. Мен жан бермек рагьат тюгюл. чыгъарагъан заманда къыйын болмасын сагъа деп айтып, муну байлатгъан улан оьзю айтып. Бираз замандан артда дагъы да айтгъан улан атагъа: «Атам, чечип де къоямысан шу йиплени?» — деп айтды дей. «Ма неге, не иш болду, балам?» — дей. «Я, гьали мени шу байлангъан кюйде халкъ, адамлар гёрсе, эсине гележек». Уланы Исмайыл сюймей болгъан экен Аллагь учун жан бермеге, атасы къоймай, гючден байлап сюйген деп айтажакъ. «Атам, шолай айтылгъанда сюймеймен, ярай буса чечип къойгъан мен», — деп айтды. Булар шо аралыкъда не этегенни де билмей. Гьасили калам, «Шу гёлмегимни де анама берирсен, эсгере турар мени де», — деп, шулай оьзлер ата-бала шулай васиятлар да этип, шо арада соймагъа деп айланагъан заманда, шонда шо Аллагь Таала лап ахыр даражагъа ерли гелме къойгъан буланы, шо оьзю айтгъан сёзге ерли, ахырына ерли барам кюн. Гьатта бичагъын алып тартма да къойгъан Ибрагьим пайхаммар. Нечик Аллагьгъа иманы болма тарыкъмы? Бичагъын да тартма къойгъан бойнуна. Ишиген, ары тартгъан, бери тартгъан, гесмеген бичакъ. Ачувланып ташлады, къырыйындагъы ташгъа тийип, таш эки ярылды дей. Бичакъ айтгъан шо заманда Ибрагьим пайхаммар алайгьиссаламгъа: أن إبراهيم ألقى السكين مغضبا، فقالت, ай, бичакъ айтгъан дей: لم تغضب يا إبراهيم؟ Эй Ибрагьим, неге сен ачувланасан деп айтды дей. Неге ачувланмайым дагъы? Аллагь булан шулай ювукъ болма деп айланагъан заманда гесмей къойдунг чу сен деп айтды дей. О заманда бичакъ айтгъан: كيف النار لم تحرق منك؟ Ма, мен бичакъ гесмей къойду деп айтып, сен магъа ажайыплыкъ этемисен? Сени чи яллайгъан отгъа ташлагъаны Намрут пача, сени неге от яллатмады дагъы деп айтды дей бичакъ. О заманда Ибрагьим пайхаммар айтгъан бичакъгъа: Аллагь Тааладан тавуш гелгени ол отгъа: «Эй от, сувукъ бол, саламат бол», — деп айтып, Аллагьдан тавуш гелгени саялы, буйрукъ гелгенде от биширмеди чи дагъы мени дей. Сагъа Аллагьдан сени биширмесин деп отгъа бир керен тавуш гелди буса дей, магъа Аллагьдан 70 керен гелген тавуш. Шо Исмайылны гесмезсен деп айтып, сагъа бир гелген тавуш